martang yang mahita. Asini roha madihamu doho dame nasian de bata mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Atani di batari hita i manatar surat di Efesus 6 ayat 21 ayat 24. Alai pawoni sitikikus do Tuhamu saluhu naing. Asadi boto hamu nama sadiahu rodi ulauko. Ai ibana do dongan na hinakulungan jala perhubas haposan di bagasat Tuhani. Alani do husuru ibana madapat to kamu asa dapat boto muna nama asa dihami jala asa diapu di rohamuna. Dame madiak kadongan doho tolong ni roha rapo kapursiaw siya di bata amay nang siyan Tuhan Yesus Kristus asini rohay mamadongani sa luhut akan nama sihot makahulongi Tuhatta Yesus Kristus. Idon sahana topik ni trupo tahun makahulongi di bata jala manangihon suarana. Donga saha porsyaon adong ma sada barita nama setabu ima barita taringo tungulu nama raleale. Adong madua hala mulai met maraleale. Paralelo ni danaho rupane mulai SD saha tu SMA. So nama kompak ni halakon na dua disa di hutana mamuka SD sa bangku na sida tung suhyaro marbere mulis di sa tu SMA ala ni kompak na sida perak maroma jala na sida na dua pe saya masih rupu-rupan di sada tiki tamak mana sida tamak SMA lawi mana sida ima marsikola na tumibo muse adong na tu luar kota ningom marupane dung amat behalaki SMA. Alai dia mau kadungan saha porsyaon disingkat cerita nunga 25 tahun na sopa juppei na sida. Alai di sada tiki nung 25 tahun na sida na sopa juppa di sada rapot di sada kota rap peserta rapot na sida. Sahira na so porsyedo rupan na sida na dua di perjupangan nih. Jalan nunga berubah tong, berubah sudi. Nunga berubah cara berpakaian, cara nasongoni bentuk fisik pe nga manonjol betujulu. Songoni nang do gaya pe nga berubah. Alani marcerita malan na sida. Ay si balua do kan ido. Ay si keke do kan ido nin nama rupani. Wah so nama rupani tabuni na sida marsialan dang tada wow inna marpan mau tada do ali dakai songona curiga songoni ma na sida rupani nahira na su yakin masing-masing na sida di perjupangan do di parapotan na sida alani nung saya rapoti makatay man na sida pola do ima sampai sa piga-piga jum na sida bahkan gawi ipakaton na sido tabu mapakaton na berlanjut matorus masih patorangan ma idia karejuna masih patorangan ma keluargana di patorang anak konna di patorang manang sudi ya kaperdalanan ningguluna akhirnya di perpudi di pakaton na sida nusone rosuna tapi gama pang anakmu anak mau pat bah dia pang sarupa opa anata ninna marupane alai buru dia dua basongoni yami dong dia dua boro inna marupan tabu mapakaton na sida alani berakhir mapakaton na sidon di naung takas i manakangani di syukum ma akay anak kon na nung kudir mang hapi masing-masing na sida madok nunga karejo be anak kon na sida be alani didok na sida ma babuti melekku balay mulubui marbisam mahitada ge bisa tuluk mana sida dicuru huma anak na do boruna. Ape boruna do anak nong si masih tonguan HP. Rap sada iman sada rat tamat sada perguruan tinggi. Ya rap na sida anak na do borunong do boruni dongan nong. Tong marsida dan nasida alani laos ge bija di ma nasida marbesan doho
martodong masay rosuma mamuka sedda danang sahat tu imanak kaningani sahat tu namar pohupung sinasida sui nama tabuni rosuni para laliuni nasida dia makadong asaha porsiaw lausido nateida di bagasat turputon namaraleale do si Paulus do si Tikikus lapatan ni si Tikikuson yang setia hamba na hamba na haposan ido na tidakani paralel na sida dinamaraleale si Paulus do si Tikikus madok ima di paborkat laho pasahato katani di bata di huta Efesus di do rupani gawi ala hala nahaposan perhubas nabuj na hinakulungan paralel na sida imanakan nga mangulakon ulaw ni di bata ala ni berengotan do sada imanakan nga ni arti ni paralel ni sebuah mitra pelayanan. Memang di bagasan akaulaun di balagi apalagi udah ni Tuhan ni baik ko jujur kita dang bui tapatupa hola sahalak ikon kerjasama do ikon nama sirupat do dang tuso dia pemalo ni sahalak tuso di lahonon ni harus butuh bantuan lasi do gabi saya dan nanain do hononan na perjulu ima diturputon ahado asamat perbui haposyat tanang manada aporsyaon di Tuhan Yesus Kristus. Asasian panadote na kangani na parjulu dia jari hita na mangulu na parjulu di parsauran. Iduga bisa ada tugas ulaun ni huria mar parsauran berkinunia. Parsauran dohot dongan parsauran dohot Yesus parsauran di haporsyaon. Laus ima gabi sada jamita do di tahataringo tu namar saur Paulus maraleale marsaur dohot Tikikus di parsauran di bermitra ternyata meringankan Paulus memberitakan firman Tuhan bahkan disod di bagasat turputon pola do diguari si Paulus imanak kaningani si Tikikus adalah perhubas na haposan pelayan yang setia di dalam Tuhan. Luar biasa. Jala ido mabain ibanak ngani ima gawe lam rosu jala lam patauhon ia halak na manguru di bagasak kuwe ikon namar parsauran do gereja ikon namar parsauran do ikon namar saur do akka parhalado nang akka rosmi huria unang sombong tangan lepatan sombong harus bermitra do gereja bermitra sudi akarosi ikon arong do kerjasama ikut bermitra sama ngulu haporsioni mangulu nang dia kapar rohani unang gawelas ditutup dirina huria juga harus terbuka jemaat juga harus terbuka alani dia makadong atahaporsiaon adong piga-piga na tapilajari siang ngulu ni si Tikikuson gawe sada halak na haposan imana songon na di haporsia ni si Paulus laho pahe bakkon harajaw ni di bata idona nama saya menarik na tidak setulpukon. Mau tahu anak yang ilustrasinya kena maralali mereka sampai tua luar biasa kompaknya luar biasa iman ini kepercayaan bahkan gabe marbisan alai di bagas setulpukon lu bisa ni dope iman yang berengota si Tikikus salah nang dihaporsiai si Paulus na perjulu berengota ima Tikikus ima sahala nabui di haporsiai mana saya tahu di pertikenon main namaul dapat kita perrohan haposan odo na perjulu bohado kita amang do tawina haposan ya haposi jolno kita di haposi kadongata kita di haposi kita mulu kita di karyawan na di haposi kita mulu di bawahan di haposi kita mulu di ale-alena odo na luar biasa Tikikus diulonai na dipatadaw kon si Paulus tuhuria Efesus nang tokolos sepe parla luar biasa dah di bagasa surat nai didok songon imanak ngani pasahaton misi ni dewata umarhite surat doh marhite harajon dewata nahu surat to marhite Tikikus iman luar biasa dongan halak na haposan alania ala taingo ma
ikut ningotot tado si Paulus dan bu itu Efesus alanya ala tongo ni mana di penjara sian penjara do luar biasa do dibuat si Tikikus surat tuhuria Efesus luar biasa alani wah dan di blokon buru blokon mana surat itu andelen buru blokon mana tetapi Allah Tikikus itulah media Tuhan ibarat ini surat mulu mengantar surat apa nih bahkan bui mana suara kan di blokon mana di blokon per kantor pos rupanya mana alai beda dari kantor pos langsung harus manusia per orang mana baga na tidak sian si Tikikus on parahona dia tidak ragu dan tidak mana kengani tidak pernah takut tapi dia benar-benar menjadi media Tuhan. Nah kedua kon Nah ida sangat menjadi contoh pelajaran berharga sian si Tikikus on nani gobarkon ni si Paulus di mana ima dia me Tikikus adalah halak na bersemangat halak na antusias seorang yang bersemangat apa beda notasi ai sona holan nama naruh surat mana kan buru pani bahasa surat bamulak sona nama undangan ni alai si Tikikus imana kayangani dakola nama naruhun undangan imana dakola nama naruh surat imana tu Efesus alai justru ima gawe sahala na dihapur si ai mangaleon ima king mercaminta memudai mengurupi bahkan akamaleon apu-apu manut tebu baira dan tajahanak hidup di 22 alani duhusur ibana madapoto kamu asa dapot boto muna nama asa dihami jala asa dia puli rohamuna luar biasa deh gawe bu si pangapu di mana kan buru hala rupane kalau ditaruh surati termulak aleng mana dah justru di mana do luar biasa i mana keng semangat na dohot apul dohot marcamita nah betul on nama saya tahu tidak si Tikikus di pamujion ni si Paulus di mana tuhuria Efesus Tikikus ima adalah saya takwari seorang yang rendah hati naserep doi berek kamu ma diserep ni rohani mane dang di pamago ima si Paulus dia justru ima posisi Paulus dia tidak dang dihukumi alai ditunjuk si Paulus mana menggati konsongon si Timotius nang si Titus be alai justru dia menakani Tikikus itu luar biasa tidak pernah merasa kecil hati dan tidak pernah merasa dia kecil dan tidak pernah merasa dia dikabulkan dah odo nama ol dapat kita di jolma ikon nang sial diri terberengon di jolma ima yang paling susah apalagi di pertikiran ikut senek kita dapat turun diri Tikikus tidak mau odo saya torok miroasi tirosa Tikikus dia tidak dirinya yang ditonjolkan tetapi Allah yang Paulus luar biasa ini nang pesongo cadangan di mana ai jarang do tabigi si Tikikus rak do si Paulus endang kurang si Timotius do termasuk si Titus alai anggo si Tikikus on jarang go bigotom alai ni Tikikus luar biasa do bedengotam dalam hal ima mangulahon para barita naudoni umma na maul taulahon dipartikan hala Kristen no nga maul besongo Tikikus on unang majo kejujur hita dia mah ikon neng sola suara bikin di jolma jale kodola kita seneng batu duhur diri alani marhite kisah ni si Tikikus on na teider pani pengantar surat ni si Paulus yang tidak dikenal dasongon panadon dasongon si Titus do si Timotius di ban alai olu ibana dipakai si Paulus dipakai di mata soni mana kita dia makadongan dang na pole kod tatadde pandita dang na pole kod tatadde isi bana asa olu hita ima dang pelalani marga mambulagon alai alani itu hatta Yesus karena kita cinta kepada Tuhan cinta kita kepada Yesus Kristus ido nata ida diturupuk tahun lani luar biasa do si Tikikus gak bisa ada cami tadi dihita i manakkan dengan nang termasuk ma di ngulu di para lalion ni ibana maraliale ibana di para lalion si Paulus katanya ni tidak ada unsur kepentingan hanya dia me sian
hapur siaudo siak katani dibata. Sumuni menak kita mulu marali-ali jangan karena ada unsur kepentingan, tapi Allah biarlah marali-ali kita ima hulan alani hatani dibata. Amin. Mulia temani ho adi Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.